Well a háirde in gneo be mud a léifh scéal Na Trí Mhuicín. Tá sa mud leis a chéad leanach mar sin. Bhí Na Trí Mhuicín ina suí go moch maidin. Chúis sin amach a gobair. Agus má bhrean mud ina pictirí, tá tí ag muicín amháin, ámud ag muicín eile agus brící ag an muicín seo. Ringe Donal muicín, teach beag trí. Ringe Colla muicín, teach beag ámuds. Agus ringe Brian muicín, teach beag bríce. Inis, measú cin teach is láidre, bhui mud amach. Tháinig an mac tíre grána go dtíon teach beag tí. Ligeisteach me, a charm a chrí, sa an mac tíre. Inis, measú cin fágur tugu mac tíre gránair, hí le gúil se anthardún in sin, lí se a charm a chrí ar a muicín. Bhui mud amach. Ní tusa mo charsa sa Donal muicín leis an mac tíre grána. Ní lici me seachu, ime leat abhaile. Well, má bhrean an mud in seo, ní bhrean an Donal muicín sásta. Níl me an go gáiríar. Breanan se ar nó scoil agla nó ionar. Ach cén fá. Ho ho ho! Sa an mac tíre grána. Ho ho hey! Séitime agus leachime de heach beag tí. An sin, héad se agus leag se an teach beag tí. Oh, brean na Donal muicín. Tháinig an mac tíre go dtíon teach beag ámuds. Agus brean na céad si sa teach beag ámuds. Donal muicín agus Colla muicín. Ligeisteach me, a charm a chrí sa an mac tíre. Measú lice. Ní tusa mo charsa sa Colla muicín leis an mac tíre grána. Ní lici me seachu, ime leat abhaile. Agus breanna, ceirt arsúla go mac tíre, hí le gúil se ré len teach beag ámud a leagan. Ho, ho, ho! Sa an mac tíre grána. Ho, ho, hey! Séitime agus leachime de heach beag ámuds. An sin héad se agus leag se an teach beag ámuds. Tháinig an mac tíre go dtíon teach beag bríce. Agus brean na céad sa teach seo, muicín ar fad. Ligeisteach me, a charm a chrí sa an mac tíre. Ní tusa mo charasa sa Brian muicín leis an mac tíre grána. Ní lici me seachu, ime leat abhaile. Ho, ho, ho! Sa an mac tíre grána. Ho, ho, hey! Séitime agus leachime de heach beag bríce. Nis, má bhreanan mud go cuair mo chud seo, tá na muicíní seo hí le gúil agla orb. Tá si faoin blúid, ach breanna an seo bhrí an muicín. Níl agla beir, measú cén fá. An sin héad amach tíre. Héad se, ach níor leag se an teach beag bríce. Cén fá? Bhí se roláidir go tíreach. Chun mac tíre grána suas a díon. Síos an sim leir leis. Measú go arsúlaige. Splash! Hihihi! Sa Na Trí Mhuicín. Well, measú go hála go mac tíre in sin.
Chúla me sin legan eile gon scéal seo, agus cloismúid sin níos stearnaí seachtain,